Primeiru-Ministru deklara sei taka grupu artes marsiais sira ne'ebé eziste iha Timor-Leste, tanba la kontribui ba estabilidade rai-laran. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, kinta ne'e, hala'o enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi relata servisu governu nian no serimónia restaurasaun independénsia ba dala 23, ne'ebé selebra iha tersa semana ne'e. Hafoin enkontru, Xanana hato'o agradesimentu ba povu sira ne'ebé selebra loron ne'e ho kontente, no mós kria estabilidade, maibé lamenta mós asaun joven balu ne'ebé kria konfrontu durante serimónia selebrasaun loron nasionál ne'e. Xanana hateten joven sira ne'ebé envolve iha konfrontu ne'e mai husi grupu arte marsiais sira, tanba ne'e governu sei foti desizaun atu taka permanente grupu arte marsiais sira ne'ebé eziste iha rai-laran, tanba konsidera la kontribui ba estabilidade iha rai-laran. Ami atu fó-hatene ba povu tomak katak kontente tanba iha selebrasoens ba 23 anos de restauração, buat hotu la'o di'ak. Apesar de iha violénsia uitoan iha fatin ne'e ne'ebá, haree bá haree mai, afinál problema ne'e artes marsiais nafatin. Ne'ebé, ha'u informa ba prezidente katak governu sei toma pozisaun ida para taka tiha artes marsiais ne'ebé estraga nafatin labarik sira. Buat hotu la'o di'ak, apesar de iha fatin balun sei iha problemas. Ne'e mak ohin ha'u temi tiha ona. Ne'e mak ha'u temi tiha ona, ami atu haree iha Konsellu Ministrus, di'ak liu ita taka ona. Tanba buat ne'e mak divide. Buat ne'e mak divide joven sira. Ami na'in-rua primu. Mas nia PSHT, ha'u 77. Ita na'in-tolu primu, primu hotu. Mas nia 22. Ita haree malu la di'ak tanba ita fahe malu tiha ona. Ida-ne'e maka balun dehan fali artes marsiais ne'e, husi Timor mak bá, koitadu. Husi Timor mak bá. Sé mak ha'u hariska la hatene artes marsiais ne'e. Ne'ebé, ida-ne'e tenke iha duni. Tanba iha relatóriu kona-ba seguransa ninian, problema, baku malu, tudu malu nafatin, iha fatin-fatin. Ne'e duni mak tenke hasai buat ida ke. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru iha fulan hirak liubá, governu da-sia kontinua suspende atividade arte marsiais to'o fulan Dezembru tinan ne'e. Agostinho da Costa, GMN.